Vængbrotið lið Íslands í landslið Íslands í handbolta kom sá og sigraði Ólympíumeistara Frakka með einni ótrúlegustu frammistöðu sem íslenskt landslið hefur sýnt á stórmóti. Draumurinn sæti í undanúrslitum mótsins lifir enn góðu lífi. Vegagerðin segir óviðunandi og alls ekki í samræmi við samninga að réttindalaus skipstjóri hafi siglt Herjólfi. Landhelgisgæslan vissi ekki af málinu og segir brot á lögum að sigla réttindalaus. Nær öllum sóttvarnartakmörkunum var aflétt á Írlandi í dag. Í Færeyjum verður öllu aflétt í lok febrúar. Þar enginn á spítala með COVID þrátt fyrir met fjölda smita. Yfirlæknir samhæfingastöðvar krabbameinsskimana segir vísbendingar minni þáttöku í leghálsskimun á síðasta ári. Landspítali tekur við greiningu hluta leghálssýna mánaðamótin 7 mánuðum eftir að undirbúningur þess hófst. Gísli Örn Garðarsson mun leikstýra næstu þáttaröð af Exit sem fjallar ofsa fengið lífverðni nokkurra norskra auðkýfinga. Hann segist mjög spenntur að takast á við verkefnið og þær persónur sem þar sjást. Komið í sæl. Vængbrotið lið Íslands hóf sig til flugs gegn Frakklandi á Evrópumótinu í handbolta í kvöld og gerði sig lítið fyrir og lagði Ólympíumeistarana velli með 8 marka mun 29-21. Ómar Ingi Magnússon og markvörðurinn Viktor Gísli Hallgrímsson fóru fyrir íslenska liðinu. Ómar skoraði 10 mörk og Viktor Gísli lokaði markinu á löngum köflum og var á endanum valinn maður leiksins. Landslis þjálfari Íslands sagði eftir leikinn að þetta væri eitt af stórkostlegasta sem hann hefði upplifað á sínum ferli. Úrslitin þýða að íslenska liðið á nú mjög góðan möguleika á að komast í undan úrslit mótsins. Við fjöllum að sjálfsögðu nánar leikinn í íþróttafréttum á eftir. Þá yfir í allt aðrar fréttir. Hvorki Vegagerðin sem á ferjuna Herjólf né Landhelgisgæslan sem hefur eftirlit með lögmæti skráningar í skipum vissu af því að skipstjóri hefði siglt með farþega svo dögum skipti án réttinda. Hann komst framhjá því með því að skrá lögmæta skipstjóra í ferðir sem hann sigldi sjálfur. Vegagerðin á ferjuna Herjólf gerði samning við Herjólf OHF reksturinn. Herjólfur OHF í eigu Vestmannaeyjabæjar. Bergþóra Þorkelsdóttir forstjóri Vegagerðarinnar sagði í hádegisfréttum útvarpsins að mál réttindalausa skipstjórans væri litið alvarlegum augum og að það væri alls ekki í samræmi við samninga við útgerð Herjólfs. Þetta væri óásættanlegt og að Vegagerðin ætlaðist til þess að stjórn Herjólfs hefði stjórn á því að svona laga gerðist ekki. Framkvæmdastjóri Herjólfs staðfesti í gær að skipstjórinn hefði verið ámyndur og hann hefði verið lækkaður í tign en hann var skráður yfir skipstjóri. Hann sigldi Herjólfi sem skipstjóri frá því rétt fyrir jól og þar til í kringum 4. janúar þegar hann fékk skipstjórnarréttindin aftur. Þau þarf að endurnýja á 5 ára fresti og hefur fréttastofan ekki upplýsingar það hvað olli því að maðurinn dró það svo lengi að endurnýja. Í lögum lögskráningu sjómanna segir að skipstjóri skuli áður en haldið úr höfn sjá til þess að allir skipverja séu lögskráðir í skiprúm og að óheimilt sé að halda úr höfn nema allir hafi verið lögskráðir þegar siglingu lokið á að skrá úr skiprúmi. Þegar réttindalausi skipstjórinn var á vakt þá skráði hann sig ekki sem skipstjóra heldur hina skipstjóra Herjólfs sem eru tveir. Þeir vissu ekkert af þessu. Þannig sigldi hann skipinu með fjölda farþega í líklega 10 daga. Ef eitthvað hefði komið fyrir má ætla að tryggingarskipsins hefði ekki verið eins sterkar eins og ef skipstjóri með réttindi hefði stýrt í. Samgöngustofa sem heldur utanum rafræna lögskráningakerfið gat ekki vitað að réttindalaus skipstjóri væri borð því hann falsaði lögskráninguna. Landhelgisgæslan má fara borð í skip samkvæmt lögunum og kanna lögmæti lögskráningar. Sé henni ábúta vant á gæslan að kæra það. Brot á lögunum var það sektu með alltaf 2 ára fangelsi. Vissi Landhelgisgæslan af þessu borði Herjólfi að þar væri maður sem að væri ekki með réttindi? Nei, þetta mál hefur ekki komið opinberlega inn á borð til okkar en við höfum séð þetta í fréttum og ég geri ráð fyrir því að við bjóðum lögreglu í Vestmannaeyjum okkar aðstoð við að hérna skoða máli frekar ef að óskað er eftir því. Ef maður skráir annan skipstjóra heldur en maður sjálfur þá er það náttúrulega væntanlega svona skjalafalsi eitthvað slíkt. Já, það er orðið meira lögfræði mál heldur en ég sem framkvæmdastjóri aðgerðasviðs hjá Landhelgisgæslunni þekki en það er allavega brot á lögum hérna lögskráningu og skip.
Stendur að því að greining leghálssýna verði að hluta flutt á Landspítala frá dönsku rannsóknarstofunni mánaðarmótin. Yfirlæknir segir vísbendingar að þáttaka í leghálsskimun hafi dvínað á síðasta ári með við árin á undan. Í byrjun júlí tilkynnti heilsugæslan að undirbúningur væri hafinn á að rannsóknir á leghálssýnum yrði fluttar til Landspítalans. Þetta var meðal annars gert til að koma til móts við athugasemdir almennings, forystu læknafélaga og annarra sérfræðinga á þessu sviði sem gagnrýndu harðlega að sýnin væri flutt til Danmerkur til greiningar eftir að heilsugæslan tók við þjónustun af krabbameinsfélaginu síðustu áramót. Nú ári síðar lítur út fyrir að Landspítalinn geti tekið við greiningu sýnana. Við eigum vona því að það hefjist öðrum hvorum megin við mánaðamótin næstu. Við lærum á reynslunni. Og með að við það hvernig hlutirnir æxluðust fyrir ári síðan að þá var alla tíð ákveðið að við myndum ekki sleppa hendina af dönsku rannsóknarstofunni fyrir að við varum alveg örugg með að allt gengi vel hérna heima. Og ég vil undirstrika að það er ekkert sem bendi til annars. En þetta þýðir það að við verðum með Danmörku í bakvöndinni alveg út þetta ár. Smátt og smátt verður því hlutfall sýnana sem fara til Landspítala aukið og þeim fækkað sem fara til Danmerkur. Gagnrýnin snerist að miklu leitum langa bið eftir niðurstöðu úr sýnunum. Dæmur að konur hafi beðið í alltaf 7 mánuði eftir niðurstöðu úr leghálsskimun. Ágúst Ingi segir að frá því haust hafi svartíminn verið 4-6 vikur eftir að sýni tekið, sem hann segir svipað og hafi verið að meðaltali hjá Krabbameinsfélaginu. Höfum komist yfir þessa erfiðleika sem voru í upphafi. En það hefur tókið svolítið langan tíma að ná þessu? Já, það tók svona meiri part árs, getum við sagt. Það er óhætt að segja að mati Ágústs að þetta hafi leitt til þess að traust til leghálsskimana hafi dvínað. Þá hafa konur lýst óöryggi og vantrausti en ég vona svo sannarlega að okkur takist að endurheimta það. Helmingur kvennanna fer á einkastofur í skimun. Samantekt niðurstöður í leghálsskimun á síðasta ári í vinnslu hjá landlæknisembættinu, en fyrstu niðurstöður vita ekki á gott. Það eru vissulega vísbendingar það, eða lítur út fyrir, að það sé minni þáttaka á síðasta ári með að við árun á undan. En aftur á móti þá hefur verið tölverð aukning, eða okkur sýnist það að veri aukning síðustu mánuði síðasta árs. Þannig að það gefur vonandi vísbendingar að þetta séu allt saman og uppreið aftur. Hernaðarbrölt Rússa við landamæri Úkraínu heldur áfram og í dag sendu Bandaríkjamenn hátt í 100 tonn af hergögnum til Úkraínu. Þetta er eins og að vera á hengiflugi ótta og hryllings, segir maður sem býr í norðausturhluta Úkraínu. Rússneskar orrustuþotur tóku á loft frá Hvíta-Rússlandi í morgun og héldu til heræfinga nærri landamærum Úkraínu, þar sem tugir þúsunda rússneskra hermanna hafa sett upp búðir. Á sama tíma bárust 90 tonn af hergögnum frá Bandaríkjamönnum til Úkraínu. Það því ýmislegt sem bendir til þess að koma muni til átaka á næstunni. Vestræn ríki segja Rússa eiga sökina. Þeir hafi skapað spennu á svæðinu með því að senda þangað herafla og framkvæma netárásir. Að auki sýni sagan að Rússar veigri sér ekki við því að ráðast inn í Úkraínu. Rússar innlimuðu Krímskagan árið 2014 og síðan þá hafa geisað átök í austurhluta Úkraínu og að minnsta kosti 14.000 hafa fallið í þeim. Úkraína fyrrum Sovétríki og hefur sterk félags- og menningarleg tengsl við Rússland. En eftir innlimun Krímskagans hefur stuðningur við aðild að Atlantshafsbandalaginu aukist í Úkraínu. Meira en helmingur landsmanna vill ganga í NATO, en Rússar eru ekki hrifnir af því. Rússar hafi raun sett að beinlínu sem kröfu að Úkraína fái ekki aðild að NATO. Aðrar kröfur Rússlands eru að NATO hætti heræfingum í Austur-Evrópu og dragi bæði vopn og herlið á sínum vegum úr ríkjum sem fengu aðild að bandalaginu eftir árið 1997. Á þessu korti má sjá aðildarríki NATO í Evrópu. Þau blámertu fengu aðild fyrir 1997 og þau sem eru gulmert eru ríkin sem gengu í bandalagið eftir þann tíma. NATO hyggst ekki gangast að þessum kröfum. Rússar þvertaka fyrir að eiga upptökin að þessari spennu. Þeir líta svo á að þeir hafi öldum saman þurft að þola árásir úr vestri og að NATO sé starfrækt þeim til höfuðs. Joe Biden forseti Bandaríkjanna ætlar að eyða helginni í Camp David ásamt þjóðaröryggisráðgjöfum og Anthony Blinken utanríkisráðherra.
Lítill árangur varð af fundi hans og Sergei Lavrov utanríkisráðherra Rússlands í gær, en þeir sögðust þó ætla að ræða saman aftur. En á meðan vofir hættan á átökum enn yfir íbúum í Úkraínu. Like on the edge of something very terrible and scaring. So yes, I can say that. Kind of scared. The Ukrainians, I agree with Victor, we are a really peaceful nation, but in case if someone tries to take our freedom again, we will fight back. Götulýsing í Reykjavík er víða orðin úrelt, en miklar vonir eru bundnar við LED-væðingu borgarinnar. Borgarfulltrúi segir ástandið svo slæmt að íbúar þurfið að fara út að ganga með höfuljós. Reykjavík er dimm og drungaleg á veturna. Þetta segir Vigdís Hauksdóttir sem vakti athygli borgarstjórnarmálinu í vikunni. Og vill hún að styrkur götulýsingar verði aukinn. Ég skil ekki hvers sem það ekki hægt að hafa lýsinguna hátt stemda hér í Reykjavík vegna þess að Reykjavíkuborg á Orkuveitu Reykjavíkur. Því að við erum að tala líka ekki bara akandi, gangandi og hjólandi vegfarendur, heldur líka bara öryggi innan borgarmarkana. Vigdís síðist ekki einum þessa skoðun, því hún hafi fengið fjölmargar athugasemdir frá íbúum sama sinnis. Maður upp í Grafarvogi sem fer út að ganga með hundin á morgnana og kvöldin, hann þarf að ganga með höfuljós, íbú upp í Efstaleiti, skrifaði mér og sagði að það væri svo mikið myrkur að viðkomandi upplifði sig eins og hún byggja út sveit. Þessir íbúar og Vigdís hafa nokkuð til síns máls því mælinga sína að götulýsingin uppfyllir ekki staðla. Lýsingin í borginni er að stórum hluta orðin mjög gömul og raun og voru úrelt. Meiri hluti götulampa í borginni notast við kvikasilfurs eða natríumperur. Hætt var að selja kvikasilfurperur árið 2015. Og keypti borgin þá dágóðan lager sem nú að klárast. Lýsing þeirra dofnar með árunum og ekki hægt að auka styrk lýsingarinnar þótt vilji standi til. Hér í Breiðholti kunni vera bjartara en í flestum öðrum hverfum borgarinnar. Ástæðan er svo að hér er notuð nýmóðins LED-lýsing sem er ekki bara bjartari heldur líka umhverfisvænni. LED-væðing í borginni hófst fyrir nokkrum og nú þriðjungur götulampa með LED-ljós. Mest í austari byggðum borgarinnar og hluta Vesturbæjar. Og stefnum að því að vera komin í svona 60-65% áramót og stefnum að því að ljúka LED-væðingunni 2024. Mun auðveldara verður að stýra götulýsingu með LED-lömpum og getur orkusparnaðurinn numið allt upp undir 80% miðað við gömlu ljósin. Það er þó ekki aðeins götulýsingin sem stýri birtunni. Ein ástæða þess að borgarbúar upplifa að næturlýsingu í borginni er ábótavant er ef til vill sú að í vetur, líkt og undanfarna veturraunar, hefur skort mjög á eitt hráefni sem gjarnan lýsir upp skammdegið, blessaðan snjóin. Það er alveg klárt mál að það að hafa snjó yfir, það eykur lýsinguna, það eykur endurkastið og birtuna í kring, þannig að fólk finnur mikið meira fyrir myrkri þegar það er ekki snjór. Þrátt fyrir metfjölda smita dag eftir dag í Færeyjum er enginn á spítala með COVID-19. Öllum sóttvarnar takmörkunum verður aflétt þar í skrefum og í dag var nærri öllum takmörkunum aflétt á Írlandi. Frá og með deginum í dag mega veitinga og skemmtistaðir á Írlandi taka upp fyrri afgreiðslutíma og grímuskylda og fjarlægðarmörk hafa verið afnumin þar sem fólk kemur saman. It was our vaccinations and boosters that prevented the recent wave of infection translating into much more serious levels of illness and death. Martin og hans ríkisstjórn meta stöðuna þannig að ekki séu lengur forsendur fyrir því að viðhalda flestum þeim takmörkunum sem gilt hafa. Hann varar þó við því að halda að faraldurinn sé alveg liðin hjá. Áfram verða takmarkanir á landamærum, grímuskylda í almenningssamgöngum og einhverjar takmarkanir á skólastarfi. Í gær dró svo til tíðinda í Færeyjum. Góðan daginn öll sómól og velkomin til hendan tíundafundin. Bárður á steig tilkynnti löndum sínum að öllum takmörkunum yrði aflétt í lok febrúar. Að því gefnu að ekki kem upp ný afbrigði sem breyttu stöðunni á faraldrinum. Sjálft smittutölunni dag og daglega sitta met, svo kunnum við æsins stafesta að okkara sjúkrusverk ikkje undir trusti. Og í dag ondkinn innlagtur av korona. Aflétt verður í þremur skrefum frá 1. febrúar mega barir og veitingastaðir hafa opið eins og áður. Þau sem hafa fengið að minnstakosti tvær sprautur á bóluefni þurfa ekki að fara í sóttkví og dregið verður úr notkun PCR-prófa.
Og í febrúar verður einnig slakað á í Frakklandi. Hætt verður að takmarka fjölda gesta í leikhús, bíó og íþróttakappleiki. Barir og skemmtistaðir mega opnaða nýju um miðjan mánuðin og grímuskylda utandyra verður afnuminn. Respirer de l'air, voir l'expression des gens sur leur visage, c'est quand même autre chose quoi, on est moins anonyme, on va dire. Je l'ai jamais porté en extérieur. Une zone dense, je les garderai quand même pour ma santé. Bæjarstjórinn í Reykjanesbæ skorar á Arion banka að falla frá áformum endurræsingu kísilversins í Helguvík og vill hefja viðræður við sveitafélagið aðrar og grænni leiðir. Bankinn eignaðist þrotabú United Silicon fyrir 4 árum og hefur undirritað vilja yfirlýsingu við meirihluta eiganda kísilvers PCC á Bakka við Húsavík. Samskiptastjóri bankans segir að tíminn verði að leiða í ljós hvort af kaupum verði. Afstaða bæjarfulltrúa í Reykjanesbæ skýr, þeir vilja ekki að verksmiðjan taki aftur til starfa. Þegar kísilverið var í gangi, þá mistókst reksturinn hrapalega. Fólk veiktist og mikil óánægja. Þetta nálægt byggð og það ekkert traust hjá íbúum sveitafélagsins né bæjaryfjöldum að þetta takist. Og við höfum gert reglulega skoðanakannanir meðal íbúa og mjög mikill meiri hluti íbúa andvígur þessu kísilveri. Og við erum jú fulltrúar íbúa og við stöndum með þeim í þessu og við erum öll samurð, öll bæjarstjórn í því að hérna, finna aðra lausnir heldur kísilverið. Það kemur ekkert í greina í okkar huga. Hvað viljið þið fá þetta í staðinn? Það eru ansi mikið af umhverfisvænum flottum atvinnutækifærum sem þegar eru á borðinu sem að við teljum að henti betur að þessu svæði en við erum atvinnumálaflokkur. Atvinna, það er undirstaða velferðar og við verðum að standa með atvinnufyrirtækjum en það gerum við ekki sama hvað og ekki ef að við teljum að þetta sé eitthvað sem skaðar. Hvaða tól og tæki hafið þið til að stöðva þetta ef að Arion banki heldur sínu styrki? Máttur orðsins er nú mikill, við vitum það íbúa að standa með okkur. En í raun og veru er eina það sem við getum komið að þessu máli, skipulagsmál á lóð kísilversins. Hver er þín afstaða til kísilversins? Mér er það ekki. Af hverju? Af þetta er bara mengun og bara... Það er ekki rétt á sér og nota orkunni í eitthvað annað. Ég ekki sáttur að sé opna verksmiðun út af mengunin sem kemur út frá því. Börn sem eru með astma og bara fólk sem eru með öndunarfæra veikindi, þeir eru að veikjast mikið að þessu. Ég held að þetta sé mjög atvinnuskapandi og gott fyrir atvinnulífið á Suðurnesjum að fá meira atvinnu inn í bæfélagi. Já, kísilver á ekkert heima þetta og álverið er sko Það ekkert að fara í gang, en það einhver álfar þarna í Helguvíkinni held ég. Það eina sem að virkar þarna, það svona smá iðnaðar. Mér finnst bara að vera allt eitthvað kringum þetta kísilver sem að ég ekki sáttu við. Mér finnst þetta að vera bara eitthvað peninga bungul sko. 16 gefa kost á sér í flokksvali samfylkingarinnar í Reykjavík fyrir borgarstjórnarkosningarnar í vor. Þar á meðal allir 7 sitjandi borgarfulltrúarflokksins og 2 varaborgarfulltrúar. Síðustu frambjóðendurnir skiluðu framboðsgögnum á skrifstofu flokksins fyrir hádegi. Kosið verður 12. og 13. febrúar og verður kosningi efstu sæti bindandi en þó í samræmi við reglur flokksins að ekki halli á hlut kvenna. Meðan frambjóðenda Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Hópur fólks kom saman í Ósló í gær til að mótmæla komu sendinefndar talibana til Noregs. Þetta fyrsta opinbera heimsókn talibana til Vesturlanda frá því að þeir náðu völdum í Afganistan í ágúst. Í sameiginlegri tilkynningu norskra og afganskra stjórnvalda segir að talibanar eigi fund með norskum stjórnvöldum og sendimönnum frá öðrum vestrænum ríkjum, þar á meðal Bretlandi, Frakklandi, Þýskalandi, Ítalíu og Bandaríkjónum. Fundirnir fara fram næstu 3 daga í Ósló. Annikin Huitfeldt, utan ríkisráðherra Noregs, neitar því að veri síða viðurkenna talibana sem réttmæta stjórnendur landsins og segir að pólitísk deilumál megi ekki verða til þess að þjóðin svelti. Taliban står jo på det svarte liste for terrorister i USA, så hvordan kan vi invitere dem og forhandle med dem? Når vi kjent med hva Taliban står for,
Ja, jeg ikke noe mot forhandlinger, men jeg mot terrorister. På ingen måte en anerkjennelse av det kuppet som fant sted. Men de styrer nå i realiteten. Vi vil stille sterke krav til Taliban, men vi vet jo ikke om de gjennomfører dette. Gísli Örn Garðarsson segist mjög spenntur að leikstýra nýrri röð af norsku sjónvarpsþáttunum Exit. Heimar Verbúðarinnar og Exit séu ólíkir, en samt ekki. Sem kunnugt fjallar Exit fjóra vini, moldríka unga menn sem búi í heimi þar sem engar reglur gilda nema þeirra eigin með allskyns afleiðingum. Tvær þáttaröður hafa verið sýndar og nú svo þriðja að fara í framleiðslu. Gísli Örn hefur leikið í sjónvarpsseríu sem höfundur og leikstjóri Exit gerði og þeir þekkjast því vel. Þegar við vorum að þróa verbúðina þá var hann svolítið innviklaðar í það. Hann var að lesa yfir handrit hjá okkur og horfði á fyrstu tvo þættina þegar vorum að klippa þá og gefa svona smá nótur og hann var nú bara svona hrifin af þeirri seríu að hann bauð mér að taka þarna helmingin á móti sér í næsta sísón af Exit 3. Gísli segist aðdáandi Exit og hefur reyndar fengið að fylgjast með gerð þáttana frá byrjun. Hann segir að verkefni framundan sé mjög stórt, ekkert til sparað, glæsileg hús og flottir bílar. Það verður mjög gaman að stíga svona úr hérna þessum íslenska 80s hráleika sem við erum að vinna með verðbúðinni yfir í hérna glamour nútímans í Exit. Þetta eru tölvöld ólíkir heimar. Já, samt ekki. Þeir eru ólíkir en samt ekki svo ólíkir kannski. Það eru sömu persónur í þessari röð og hinga til, þar að segja, þeir sem enn eru á lífi. Verkefni byrjar í mars og nærin í vorið en þættirnir verða vantalega sýndir í haust. Bæði verður tekið upp í Noregi og fleiri löndum. Armur þeirra teygir sig víða og það er eitthvað skrítin dýr í þessu og eitthvað svona. Þeir spara ekkert þegar þeim dettur eitthvað hug og það er alveg eins með sérina. Hún sparar ekkert þegar því er fyllt eftir. Spenntur? Já, mjög spenntur. Þetta er hrikalega gaman. Og þá að veðri, suð, vestan og vestan 10-18 metrar á sekundu á morgun með éljahryðjum landið vestanvert en áfram þurrt austan til á landinu. Gular viðvaranir taka gildi í fyrramálið á Suðurlandi, Faxaflóa og Höfuðborgarsvæðinu vegna hríðar veðurs. Frost 0-10 stig kaldast í innsveitum. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar þegar Eva Björk Benediktsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. Ísland vann stórkostlegan sigur á Ólympíumeistrum Frakklands á EM Karla í handbolta í dag. Leiki var í úrvalsdeild kvenna í handbolta í dag og úrvalsdeild Karla í körfubolta í gærkvöld. Nú varum að vera í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta og opna ástralska meistramóti í tennis í fullum gangi. Þetta og fleira í íþróttum eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu fréttir kvöldsins. Vængbrotið landslið Íslands í handbolta kom sá og sigraði Ólympíumeistara Frakka með einni ótrúlegustu frammistöðu sem íslenskt landslið hefur sýnt á stórmóti. Draumurinn sæti í undanúrslitum mótsins lifir enn góðu lífi. Vegagerðin segir óviðunandi og alls ekki í samræmi við samninga að réttindalaus skipstjóri hafi siglt Herjólfi. Landhelgisgæslan vissi ekki af málinu og segir brot á lögum að sigla réttindalaus. Nær öllum sóttvarnar takmörkunum var aflétt á Írlandi í dag. Í Færeyjum verður öllu aflétt í lok febrúar. Þar enginn á spítala með COVID þrátt fyrir met fjölda smita. Og Gísli Örn Garðarsson mun leikstýra næstu þáttaröð af Exit sem fjallar ofsafengið lífverðni nokkurra norskra auðkýfinga. Hann segist mjög spenntur að takast á við verkefnið og þær persónur sem þar sjást. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á roof.is. En þessum fréttatíma lokið, verið sæl.